Шупашкарта нумай хутлӑ ҫуртсенчи кивӗ лифтсене ҫӗннисемпе улӑштарас ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал кӑна хулари 18 ҫуртри ҫӗклекен 59 хатӗре улӑштармалла. Вӗсем халӑх кӑмӑлне тивӗҫтереҫҫӗ-и, Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Хусанкай урамӗнчи 36-мӗш ҫуртра пурӑнакансем иккӗмӗш кун ӗнтӗ ҫӗнӗ лифтсемпе усӑ кураҫҫӗ. Малтанхисем ытла та кивелсе кайнӑран хӑлтӑр-халтӑр туса ҫеҫ уҫӑлкаласа хупӑннӑ. Ҫӗннисен алӑкӗсене вара сусӑрсене кӗрсе тухма меллӗрех пултӑр тесе сарлакарах тунӑ. Лифчӗ питӗ лайӑх ӗҫлет. Тахҫанах кӗтрӗмӗр ку лифта. Нумай кӗтрӗмӗр. Малтанхи самый малтан лайӑхчӗ, а кайран кивелсе пырать ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ лифт ҫӗнӗ япала япалаях ӗнтӗ вӑл. Тӑхӑр хутлӑ икӗ подъездлӑ ҫуртра 217 хваттер. Вӗсенче халӗ пилӗкҫӗре яхӑн ҫын пурӑнать. Пӗрремӗшпе иккӗмӗш хутран ҫӳлереххисем пурте лифтсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсене ҫӗннисемпе улӑштарма кӑҫал 3 миллион та 600 пин тенкӗ тӑккаланӑ. Электроэнерги 30% сахалтарах пулать тесе каларӗҫ. Ну, халь иккӗмӗш кун кӑна ӗҫлет-ха лифтҫӗ. Малалла мӗнле ӗҫлессине пӗлместпӗр еще. Хальлӗхе мӗнле сирӗн кӑмӑла тивӗҫтерет? Кӑмӑллӑ, таса. Ну, малалла та ҫапла пултӑрччӗ. Шавлӑ мар пуль? Шавлӑ мар. Лайӑх лифт. Ҫӗн япала, ҫӗн япалах. Хӑш-пӗр ҫынсем вара ҫӗнӗ лифта ӗҫлеттерсе янӑ кунах шар курма та ӗлкӗрнӗ. Вӗр-ҫӗнӗскер вӑхӑт-вӑхӑтпа силленсе илнине, хушӑран вара чарӑнсах ларнине калаҫҫӗ. Янӑ кунах эпир ярӑнас тесе кӗтӗмӗр те чарӑнсах лартӑмӑр. Пӗр 15-20 минут лартӑмӑр лифтер киличчен. Вот килчӗ те кӑларса ячӗҫ пире, но сывлӑш ҫитмест, вентиляци ҫук. Халь хӑрамастӑр-и кемешкӗн? Ҫук ӗнтӗ, ну чарӑнса ларасан хӑрамалла, конечно. Хӑш-пӗр ҫынсем еще пока лармаҫҫӗ. Каткӑлса пӗтермесӗр лармастпӑр теҫҫӗ. А вӑл хӑҫанччен пулать? Ну, халь ӗнтӗ вот пӗр вунӑ кун пур-ха пирӗн вот. Лифта вырнаҫтаракансем ӑнлантарнӑ тӑрӑх, кунта пӑшӑрханмалли сӑлтав ҫук. Электроникӑллӑ ҫӗнӗ япала йӗркеллӗ ӗҫлесе кайиччен кӑштах вӑхӑт иртмелле. Лифтра хупӑнса ларнӑ чух шалта сывлӑш ҫитменни вара пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе те ҫыхӑннӑ. Кун пек чухне кирлех пулсан ятарлӑ сывлӑш уҫӑлтаракан хатӗрсем вырнаҫтарма пулать. Проектсене вара лифтсене улӑштаракансем хӑйсем тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен палӑртнӑ ӗҫсем хулара кал-кал пыраҫҫӗ. Паянхи куна 16 нумай хваттерлӗ ҫуртпа, 50 лифтпа контракчӗ пурнӑҫланса пырать, вӗҫленсе пырать. Кӗске вӑхӑтра 12 августчен эпир шанатпӑр, пӗтӗм ӗҫсем вӗҫленсе вӑл ӗҫсене ятарлӑ комисси ӗҫӗсене йышӑнӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.